Halo guys, ini lagi berantakan ini ruang kerja. Kita mau ngerakit seperti teman kita Dunia Burung, bikin audio ampli walet. Kita menggunakan Raiden tipe RD 002. Tapi kok di sini dikasih remote-nya RD 001. Ya nggak apa-apa lah, remote nggak penting. Ini semuanya peralatan udah kita siapin. Ini ampli mononya guys, tuh bisa dibikin 6 channel. Satu ampli satu channel. Oke, kita tunggu video selanjutnya guys. Nanti kita upload video selanjutnya. Ini kalau kita beli juga untuk hexagonal tweeter, karena kabel putih nggak ada, jadi kita pakai Audax AX65 warna hitam. Kita mau bikin untuk Twitter SP hexagonal. Oke guys, PR-nya ada 2, nanti kita upload video berikutnya. Selamat malam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini regulator 7812 ya, untuk ini guys, sound ampli walet. Perhatikan Suara inap dan suara panggil ala kadarnya. perhatikan tangan dulu. Kok nggak hidup ini? Hah? Mati? Nggak tahu. Nyambung dia. Belum dihidupkan kali volumenya. Oh ini. Tuh, kegedean. Kegedean. Kegedean gitu. Kegedean. Nah, cukup. Berisik bisa tetangga ngamuk ntar. Juragan walet.